Mizoram in thanpui kan lo hnai ta a India ram politics le kan che ve la thil thleng mek te thlir chungin Mizoram politics chungchanga kan ngai dan le kan hmu dan te huam zau takin tunchuma hian kan soyang kovela nam sang sang kan oma chung namte zinga chuan Manipur la ro rel na shan le ram shan neya thunei na pum hlum nei te tin nam sang le chi sang sang te ne na ro rel na pakhat hnuaya om ho le ram in trom te kan om bok chung ram sang sang le nam sang sang te chuan an mani hmuna theu ro rel tu nein chung ro rel tu te chuan an ram le nam ma son na tur le him na turin ro an rel thina tunlai khovela ram sang sang jinga hatam bera mi puiten an ayo ro rel tu tur an thlan lain ram then khat in thlanin om zia nei vak lo na dictator le authoritarian ten ro an rel na ram a om ve bok mi puin an ayo tu tur an thlan na ram democracy rama chuan political party sang sang omin chung political party te chuan in thlan kaltlangin sarkar na siam tu ni anin chu thina party sang sang in hoizong sang sang le in nga na sang sang an nei thin bok party then khatin anom na ram bial chunga cheng mi pui tamber majority kan ti aram nei tu te nam zia rang le sa khua te hum hal tlat chul an ti awangin an chevela nam dang emo sa khodang betu emo te laka atula ni chuan tharum man mai po an shelo hiala an nam le sa khua chu kalbing tir an tum tlat thin chung party conservatism ideology nei tu te chu political spectrum a nam le sa khua na atanga te in right wing tia da le soi an ni a aru zual te phei chu far right wing ti te po a soi an ni bok kovel ram tina political party sang sang zinga chu tiang party chu hanom jela US a republican te UK a conservative te Israel a Likud party le athurwal pui party te hi nam le sa khotila right wing party langsar te chu an ni a tin India BJP te po Hindu te hum hal tlat du tu India hi Hindu hlang omna rama siam hial du tu an ni angin nam le sa khothila te na right wing ni mai lovin far right wing ti hiala soi thei an ni chuti la in India rama political party upaber le ro rel na chel reiber Indian National Congress ero in ramchunga nam sang sang cheng le sa kho sang sang betu te in tluktlang veka en nan du in an tum thunga chutiang ngai dan liberalism ideology nei tu party ta chu sa kho thil le nam thila te na left wing da an ni ve thung US a Democratic Party le UK a Labour Party te po chutiang party zinga chuan chiar tel thei an ni kan hriat angin tu na US a nam le sa kho thilaril ruzau liberalism ideology nei Democratic Party in Joe Biden a kai shuain sarkar na an siam meka UK a Conservative Party in sarkar na siamin an Prime Minister ero Hindu pa Rishi Sunak ani thung chuti la in India a sangni sompali atangin Hindu far right wing BJP in Narendra Modi a kai shuain sarkar chakta kan siama sangni sompakua ne na sang takan channon le mai ba ka tundin hun apo party mal tu tan ma el phak le khin thak rual an lani chuang lo bok keini India rama nam tlem jok le sakho tlem jok ten BJP hi soi selin beiviau thin ma ila atam jok le alian jok Hindu majority in tha anti in an ngai sang em a India rama Muslim pungzel tur le huang taw lu tuk tur dodal tu wa nga yin Hindu tamber te hi chuan nan la vote zui zel po in narin om zofa ten kan pualin ro rel na shan le ram shan kan nei ve turani tia pulal denga kai suai MNF in India la kazalen na puan kum sangkha zakwa somruk paruka Maharashtra khopui Mumbai ahun lai Bombay ni thina Marathi Hindu te hum hal chul ti tu le tum tu political party Shiv Sena din nani a Shiv Sena party chuan Mumbai le Maharashtra puma Marathi Hindu te thupuya mangin politics an khel chova a hlotlin pon hlotling chho hle nge Hindu Kulmuk party an yang nge in Shiv Sena hian
sangkha chakwa somria ta BJP hello pian hnu in BJP hi thiana siamin Maharashtra state chunga an tho pui chowa sarkar na te po an siam dun zak thin mase sang ni som pakwa Maharashtra in thlan pui hnuwa Shiv Sena in Congress lam an hoitak daya wangin BJP in Shiv Sena MLA zinga an lam tang tenen politics an khel le ta Shiv Sena MLA mun thuma thena mun ni zette Eknath Shinde hova an sarkar laka helin state pona BJP sarkar na asam kho pui go hati ya an tlan bova ahnuwa BJP tenen tho ho na siamin sarkar na han siama Eknath Shinde a chief minister atan le BJP chief minister hlui Devendra Fadnavis a deputy chief minister atana laklu anita kha ani a chutiang chuan tuna chuan Marathi Hindu te ta na nasataka politics khel thin party kha BJP in an lem zota ti te po a soi thein na om tin chu maya nilova Maharashtra politician te zinga larle langsar ber tia chalngam thin BJP dawa Congress rutlat thin Congress atanga chu ahnuwa Nationalist Congress Party NCP din le tu Tumlilai Maharashtra Chief Minister Launito Sharad Pawar Party po mani mai khan BJP hian thiatin Sharad Pawar ufapa Ajit Pawar Deputy Chief Minister pahni natan nanda a Regional Party te thiat zelin sangni samni pali a chakle nge yantum ru hle ti alang hetiang hi BJP che du dan ani awangin Bihar BJP sarkar na siampui tu Chief Minister Nitish Kumaran nikum lama BJP a tho pui na ti topin Lalu Prasad Yadav falam a hoisanta a Lalu Prasad afapa Tejashi Yadav Deputy Chief Minister amang Soito angin BJP in sangni som pali atangin Lok Sabha majority thatok tak nein sarkar nget tak le chak tak an neya mase chu du tok mai lovin an dai ngai lo ram te po lak bel zel tumin an be chun zom renga chungsinga chuan India mar chak bial po hi an target lian ber pakhat atlinga a hlo tlin na po an mu thahle tuna Assam Chief Minister North East Democratic Alliance Neda Houtupa Nibok Himanta Biswa Sharma le Manipur Chief Minister N Biren Singh te hi tunma Congress Minister Loni Thin sangni som palia Modi a kai shuai Central BJP sarkar pian hnu a Congress atanga chua ka BJP a luta ve an ni a tin Tripura Chief Minister Manik Saha po chutiang tho tunma Congress Party om char sangni som paruka BJP a luta ani Tripura BJP hian sangkha jakwa somkwa paria tatanga sangni som paria chung kumsam ni zet Chief Minister niya India Rama Chief Minister thei ber record siam tu Manik Sarkar le a party CPIM po tuna chuan anda nil ne viawa CPIM hi tuna chuan Tripura eptu party lian ber po antling phato lo heng mai hialan nilawa Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu po thatu atanga Congress lun apa po Congress Chief Minister Launito aniya sangni som paruka Pema Khandu hian Congress Chief Minister ani lain a thui suai te Congress atanga suai chuakin ahnuwa BJP ya alu puya BJP Chief Minister ani chunzom hetianga party dang leader Larsa te an party ya suai lu ta sarkar an siam belzel lai hian leader lian deu an lak lu theilo na muna te po in thando na BJP hian thei top chuain campaign be pui an thlak vezel boka kumin kumtir Meghalaya in thana po khan Amit Shah hovin be pui an thlak na sa hle campaign na Amit Shah hian Conrad Sangma kai suai Meghalaya sarkar chu corruption tamna ber sarkar te zinga pakhat ani thu sain Meghalaya mason na BJP thlangtling turin mipui te angena mase in thlan result puan ani in Conrad Sangma kai suai National People's Party NPP le athurwal puiten BJP thlop na tello po sarkar na an siam thei chungin
an zinga BJP hanin tat luta in than ma a runa sataka apu sarkar tho khala lut le turin Amit Shah po Shillong khopuya thlok lut BJP hian MLA pahnih nei ve in an zinga pakhat chu minister ata na lak lu tel ani nge a tin he sarkar thar lak lu na hun hi Union Home Minister Amit Shah mai ba ka hian BJP National President JP Nadda le Prime Minister Narendra Modi te po in an man pui hial nge ani hetiang tak hian an ma nia eng ualan ni lo na hmuna po party lian le chaksa te tho puya siamin Assembly House a Treasury Bench an chang thei zela lo tling po anin ti hle chutiang chuan Hindu sa kho hum hala choi san zel tumtu party chuan Hindu tam narama ram hala duaya namte naw zok le nufual zok ka ngai te chen na ste ta le Christian tam na ste ta te thleng po in Assembly House a Treasury Bench an chang chovin minister ni na hial te han chel chho ta zel ani a chuti la in Mizoram Assembly House a ero tun thlengin BJP MLA te hian Treasury Bench an la chang lo Changkha Jakua Somkua Paria ta AB Vajpayee le LK Advani te kai suai BJP in Central Congress Sarkar King Thaturin Regional Party sang te tho puya siamin National Democratic Alliance NDA handina chu chuan sarkar na siamin AB Vajpayee chu Prime Minister ani zui ramchung mun sang Regional Party alo tam veta ka wangin Congress Party tan po thurwal pui nei lova mani mai chuan sarkar na chan alo har sa veta a chu wangin sang ni pali a Congress Party hian party dang sang hui khomin United Progressive Alliance UPA handin pui ve a UPA chuan NDA sarkar paithla a sarkar na siamin Dr. Manmohan Singh haron Prime Minister zui ve kha ani a Manmohan Singh kumsoma Prime Minister nu sang ni som palia BJP kai suai NDA in ne na ro pui tak changin Narendra Modi aron Prime Minister vele thunga chuta changa kumli nu sang ni som paria ta NDA telve MNF party in Mizoram Legislative Assembly in thana ne na changin sarkar na an siam ve bok ma se then state te ti lo danang takin MNF hian Central an tho pui pol NDA telve BJP MLA nei chun chu State Legislative Assembly ya Treasury Bench an thutir ve lo thung BJP ten marchak state sang aram han lak belzel la ya Central an tho pui party NDA le neda telve reng MNF party in hetia Mizoram an MLA nei chun thut mun than thutir lo hi BJP tan pomjam mahar deuh mai theya tin neda convener Himanta Biswa Sharma State Police Assam Police paruklai mai Mizoram Police MNF sarkar kai suana hnuaya omten han ka phlumte tin Myanmar le Bangladesh atanga kan unaw zohna thak Mizorama sahim na ron zongte an ramanor kir le tura Modia sarkar thupek Puzoram thanga kai suai Mizoram sarkarin alo zom du lo te po in MNF laka BJP chu atilom vak lovang ti alang renga BJP du danang diakin MNF akal lo ti po thil chiang reng ani chutianga MNF le BJP in kara ngai dan inang lo lian tak omek lai chuan sang ni som ni pakhat July thla Mizoram Police in Assam Police paruk an ka hlum mawanga Mizoram Chief Minister chunga Assam Chief Minister Neda convener ni bok Himanta Biswa Sharma thinrim na belchaturin tuna Manipur Chief Minister N Biren Singh Mizoram Chief Minister Puzoram thanga chunga athin narim vele mekani a chan po kan riat vekha Manipura meite le zona thak tlang mi nam sang te inkara buaina na satak achu awangin Manipur tlang mi MLA somrual zetin Manipur state atanga ro rel na shan nei andu thu an puang chuakin Mizoram Chief Minister Puzoram thanga hanron mudeu renga Puzoram thangan Manipur tlang mi te thil phut chu atom pui thu apuan vele nu phei chuan Biren Singh le meite ho huat a hlo na sa zwal hle
tin Manipur tlang mi te tor na le an thil phut aw chua puina kong zo July thla ai zo la neya puzoram thanga tel ve ti le Manipur BJP sarkar chu bang turin Mizomi puiten nan phut ani ti media a hadar le nu phei chuan Manipur BJP Chief Minister le Mizoram MNF Chief Minister inkar boruak asang zual hle a meitei hovin puzoram thanga lim le athalak te an hal hial ani kha tin Manipur Chief Minister N Biren Singh hian puzoram thanga chu Manipur tual chung buaina in rol lo turin na hriatir ma se national media tenan kom na puzoram thanga hian Manipur tual chung buaina in rol ani lo thu soin Biren Singh apian kum sangkha jakwa somrup pakhata tlang sanga zo na thlak cheng te ro rel na pakhat hnuai anom theina na ma la tura MNF din ani dai to thu le chu tun thlenga MNF thil tum alani zel thu asoi chuta chuan hala top mai lova August thla Lok Sabha no confidence motion putlua NDA member jingami MNF MP pusilal rosangan NDA sarkar ring zo lo zong in vote thlaka Manipura BJP sarkar che dan le Central sarkar in Manipur buaina a en dan chu zofa tele Christian te ta na lung oina chi hani lo awanga hetia sarkar ring tok lo zonga vote hi thlak ani thu Lok Sabha MP hian a soi chumi hnu in national media ten an kom na sanga Chief Minister puzoram thangan NDA chu a chet dana zir le thil thlen dana zir zela thlop an ni thu soin Mizoram le zofa te himna ta na hlo om thei thil ni a han hria ta te chuan an thlop lo thu a soya chuan national media khel le soi a hlo hle tin national media mai ni lovin mizote zinga po engwangin nge MNF NDA le neda a alatel zel ti zona atamin alian hle a mitam takin NDA tel hi thul an tilo chuti rualin kan state sumpai din mun le kan ram sum nar te thlirin Mizoram sarkar na cheltu party tan Central sarkar na cheltu party huat chiam le langsar taka dodal chiam ten ra tha chua don lo ti ero thudik omsa ani awangin helai politics si thiam taka khel atul thung Kenya state le UT house jok sum le pa ya Central sarkar in hat velem lo jok te po BJP ne na hanin do na sat em awanga sarkar an kalpuina konga har sat na tam tak to kanom renga chuti la ya ke ni sumle pa ya Central in hat na sa em state sarkar ta na langsar taka Central sarkar do ve chiam chu thilfin thak ni in na langlova chumi konga chuan puzoram thanga politics kalpui dan official NDA tel reng chunga Mizoram le zofa te himna ta na thalo tur china roshan nei le mai hi du thlan na fin thak nai ber ni inalang hetiang hi tu na kan ram din hmuna ni lai le Central BJP te MNF ro rel dan le om dana an lung oi lo em lain tuna Mizoram in thlan pui kan ma chon don me kani a Central BJP lam hian Mizoram MNF tel lo na sarkar siama an ni po chumi peng poimo tak chu ni ve nge yan tum ru hle in arin om chuta chuan zofa te ta na zalen na puang tu kan nam le ram hum hal tura din party hi te dang party then khat anti dar vek anga anti dar ve mai kan phal tur ani lawanga kan ram le namin kan che ve la tanga nek na le be na kan to lai hian khovel hria ta kan nam le ram zalen na puang tu le chumi tura din party hi musit le diriama fiam thu thonan te amang mai lova ngai hlut na chang kan hria ta chul hle ang party sang ten in thlan na kal tlanga ro rel na hanin chu na ram democracy ram renga ro rel lai party le an ho tu te soisel na le du khop lo na haom nge thina chung party in be na le in pu mo na sang te chu engtika ma re duak tur po ani lo ti te kan hriat tel la thang ro rel tu te du khop lo na thu le an tlin lo na lam thu te hi dictator le authoritarian ten ro an rel na rama te chuan hriat tu rawang thin khopa a chan chu heng leader te hi an fel fam kim bik wang nilovin
aram mi pui ten chu tianga an ho tu te soisel tura zalen na han nei lo wang ani mi pui ten zalen na han nei na rama ero leader fel le thapui pui po in soisel tu le king tu an nei renga khovel ram lian tak tak a hruai tu ming thang le lar tak tak te po in pu mo na sang sang le ko thu buai thleng in an ma chon thin chung in pu mo na chu mi pui te zalen na rama chuan a om chhun zom zel bokang ti hrengreng chungin kan ram hruai tu te ngai tu na fim hmanga ram hruai hna thok tura chapa in mi pui te po ram le hnam le sarkar ta na thatna tur le ma son na tur ngai tu tu khwa le tui tha ram le hnam siam thatu ni tuma ram le hnam za om na hangai tu zel turin kanin soma a seilu tuk ma in tuna tan chuan kan du tok ri photanga video dang nen in mu chun zom zel kan tum don nia chumi ma chu mang tha le ri vek phot ule